Tikulandire nsoni pano patiyankhule na Ambuye. Lero ndi lachinayi mulungu wa 29 pachaka. Mawu athu oyamba akuchokera mu kalata ya Paulo oyera kwa Aroma mutu 6 ndime ya 19 kulekeza 23. Amini akutiwerengira mawu oyamba ndi Mai Elizabeth Chinduta. A Young Christian Workers kuchokera ku mpakati wa St. Luke, St. Anthony of Padua Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawantenga wabwino ndimonga dalembera Luka mutu 12 ndime ya 49 paka 53. Ndipo muli ndine Father David Hinwagaba, a chipani cha Montfort Missionaries, a director Alunta Television, ndipo ali mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo pa kamera pali Felix Misomali. Mawu oyamba. Mawu ankalata ya Paulo oyera kwa Aroma. Ndikupherani fanizo la ukapololi kuti mungalephere kumvetsa bwino zimenezi. Kale munkadzipereka kuti mukhale akapolo wa zonyasa ndi zosalongosoka zonkirankhira. Chonchonso tsopano mudzipereke kuti musanduke atumiki a Mulungu ochita zachilungamo, kuti mukhale oyera mtima. Pamene munali akapolo a uchimo, simunkalabadirako za zimene Mulungu amati nzolungama. Nanga pamenepo mudapindula chani pakuchita zinthu zimene tsopano mukuchita nazo manyazi? Pajatu zimene zija mathero ake ndi imfa. Koma tsopano mwamasulidwa ku uchimo, ndipo ndinu otumikira Mulungu. Phindu lake ndi kuyera mtima, ndipo potsiriza pake kulandira moyo osatha. Malipiro amene uchimo umalipira ndi imfa, koma mphatso yaulere imene Mulungu amapereka ndi moyo osatha mwa Khristu Yesu Ambuye athu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amtenga woyera monga dalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Luka mutu 12 ndime ya 49 mpaka 53. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, ndidabwera kudzaponya moto pa dziko lapansi, ndipo ndikadakonda utayaka kale. Koma ndiyenera kuyamba ndalowa m'masautso akulu, ndipo mtima wanga sukhazikika mpaka zitachitika. Kodi mukuyesa kuti ndidzapereka mtendere pansi pano? Iyayi. Kunena zoona, osati mtendere koma kugawikana. Kuyambira tsopano m'banja limodzi muzakhala anthu asanu ogawikana, atatu azakangana ndi awiri, ndipo awiri azakangana ndi atatu. Bambo azakangana ndi mwana wake, mwana wam'muna azakangana ndi bambo wake. Mayi azakangana ndi mwana wake wamkazi, mwana wamkazi azakangana ndi mayi wake. Apongozi azakangana ndi mkazi wa mwana wawo, ndipo mkaziyo azakangana ndi apongozi akewo. Mtenga wa Ambuye. Habari anga okondeka, tuphunziranso lero kuchokera m'malemba oyera. Ndimanena mobwereza inuyo ndine sindifa ntoyamba kukhala moyo. Tikamamvetsera mawuwa nkumalingalira bwino, timatenga phunziro ndipo timalakwitsa kochepa kupang'ono, timakhalanso ndi nkhawa koma zosati malizayi. Ndikutengapo maphunziro awiri. Phunziro loyamba ndikulitengapo leno ili: the payment for sin is death. To avoid it, avoid sin. The wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life. Malipiro au uchimo ndi imfa. Kuti nditawe imfa nditawe uchimo.
Paulo woyera akupitiriza kuwauza a Roma uchimo ndipo mukapitiriza kukhala mu uchimo mufa. Tatembenukani mtima mukhale anthu oyera nkuyendera moyera. Mumve anthu mdziko mwatumu zimachitikako mbuyomo ena kupeza m'bale wake ndithu kumupha kuti afuna chuma, akangana pa chinthu amusowesapo. Taona zambiri uchimo. Nthawi ya COVID-19 anthu amayankhula apa ayi sizatere koma ndife anthu talakwitsa. Nzoona tikapanda kupanga zinthu zolondola Mulungu sangakondwe nafe. The payment for sin is death. To avoid it, avoid sin. Research inaonetsa kuti nthawi ya COVID-19 pamene anthu ambiri anayamba kukhulupirira kuopsa, ndipo ndi nthawi imene ma Catholic radio stations ndi ma TVs anthuno amakhulupirira ndipo amamvetsera. The growth of followership came to the Catholic radios and TV stations. Nchifukwa chani? Anthu samapeza tanthauzo kuti kodi ndimvetsere nkhani. Ndiyo nkhani izi ndikamvetsera munthu panalibe tanthauzo lenileni. Life became meaningless. Mulungu yekha. Pamene anthu anayamba kulapa, anayamba kutere kudziwa kuti nkozosowa kontawina iliyonse. Ngati munagwidwa kon COVID-19 mudziwa. Pamene munthu nakhala umati mwina ndisowa kolero. Zimatibweresera chikumbumtima nkudziwa kuti pali moyo after this. Choncho tikamakhala tisayiwale chili ndi mwambi muli nyankole ngwechowa echeba Joano voro novugumba zinthu zimene zimayiwalika nsanga ndi umphawi ndi kusabereka, kusakhala ndi mwana. Munthu akabereka mwana amati basi yambaso nyeda koma pamene analibe amapempera tsiku ndi tsiku Mulungu ndipatse Mulungu chimodzimodzi. Mulungu akatikomera mtima timayiwala nsanga tikululukira, koma mapeto uchimo ndi imfa, ndipo sindingakhale wosangalala nkapanda kupanga zinthu zolondola. Phunziro lachiwiri limene ndikulitengapo lero ndili: those who accept and practice the message of Christ cannot easily be loved by those who don't, even in the same family. Anthu amene amavomera mtenga wa Mulungu wa Ambuye Yesu ndi amene sakhulupirira konse sangakambe zofana naye ngakhale ali abanja limodzi. Nchifukwa chake Ambuye Yesu akuti sikuti ndabwera kuti mukhale mtendere m'banjamu ayi. Ndabwera pakala kukangana pa anthu 5 ali m'banjamu, awiri kuukira atatu. Anthu okhulupirira ndapena ali okhulupirika m'banjamu akati azipempera. Umva anthu ayi mapempero ako sandinyase nawo. Mwina wadzuka silikoloko kuti upange novena yako, winayo kuti koma iwe simisala imeneyi. Nthawi zino mumakhala kuti mukuona zinthu mosiyana. Wanyamula kuti ukapereka chakumi kapena mphatso kuchalichi kuti koma uwononga zinthu. Mene ukuona zinthu ndimene akuonera zinthu mosiyana. Ukuona zinthu ndi maso amoyo okodi moyo ukazata pazakhala moyo wina ndizikonzekeretse moyo winawo. Kwa makhala with two world views, one who's looking at this world alone and you who are looking at this world, yes, but there is moyo wina, so there is another life, and there will be conflicts certainly. Mutafusa anthu amene anasankha kukhala ansembe, amene anasankha kukhala brother, amene anasankha kukhala sister. Zinthu zimene atinena nzambiri ndunyamuka ina mati kwene iwe muntu we wafa chi anati nyamata ngati iweyo basi wangoziwononga basi.
Hey, ena mati koma mwina unagwa mpapaya kapena. Taizina kumaseka zintuzi koma ena sanga mvetse. Kumanena mene ntendere nduma upezera mu vocation imene. I think it was the best decision I ever made. Kuma kwa ena sagazi vetse. Patsiku lina sister amapanga malumbiro yake oyamba. Ndipo member of parliament wa dera limeneno anali Nsilamu. Ndipo sama zimvetsa ko satapasidwa mwaikuta yankule. Anati koma ino akatolika inu Mulungu azakulangani kopi. Taonani mkononga mwana uyu wa bwino yaganakala mkazi wanga wachitatu. Natikana berekana ndiyeti koma okay basi pitani. Two different world views. Ndifa modzi ndipo sindimane na mpingo nduwina umwina paliso zimene sindingamvetse muzipembedzo zina. Of course ndimakulupira Mulungu ndi mmodzi. Koma two different world views. Muntu amene sakulupirira konse ndino amene mmakulupirira mu Allah, kaya Mulungu, kaya Mbuye Yesu, kaya Isa, kaya simungakali pofana naye. They are atheists and theists. You cannot talk from the same level. Tatengapo mapunziro awiri kumbukirani lero. The payment for sin is death. To avoid it, avoid sin. The second lesson was, those who accept and practice the message of Christ cannot easily be loved by those who don't, even if it were in the same family. May God give you the grace. May He give me the grace that I be a better person today than I was yesterday. Amen.